Heddiw, mae'r na eisiau mynd â chi ar daith i Minnesota. Chi'n gweld lle mae Minnesota fan hyn? I fynwent fach sydd mewn tref o'r enw Lake Crystal. Mae'r stori yma yn ymwneud â hanes Cymro o'r enw John Jones, a fu farw yn 48 mlwydd oed ym 1862. Mi gafodd John Jones yma i sgalpio. I sgalpio. Mi dorwyd croen i ben oedd ar ei goryn gan un o lwythau brodorol y fro, y Sioux. Rwan, mae'r englyn yma yn eglwys Capel Jerusalem, un o'r cannoedd y gapeli Cymraeg oedd yn ffynnu yn yr Unol Daleithiau yn ail hanner bedwaredd ganrif ar 15. A dyma ni lun o'r capel Cymraeg hwnnw. Dyma fo, Jerusalem Church. A dyma y garreg fedd ei hun efo'r englyn yna. Ddigon anodd i'w ddarllen erbyn hyn. Ond, da ni wedi llwyddo i'w drawsysgrifio fo. Yr hanes ydy hyn. Mi gafodd John S. Jones i ladd gan un o aelodau y llwyth y Sioux yn yr hyn y deithbwyd i'w alw yn rhyfel Dakota. Mi fu yna wrthryfel ymysg y llwyth gan y llwyth yma, ac mi ddechreuon nhw ymosod ar drefedigaethwyr ffermwyr wedi ymsefydlu yn eu tiroedd. Mi oedd yna wrthryfel mawr 1862. Ar fore Medi y degfed, roedd John Jones yn teithio i gyfeiriad fferm cymydog iddo, Robert Jones, Cymro arall, i helpu gyda'r gwaith o storio grawn. Ni chyrhaeddodd. Ar y ffordd daeth ar draws nifer o'r brodorion ac fe laddwyd y Cymro ganddynt. Roedd picfforch, weidlyd wedi ei phlygu yn ymyl i gorff pan gafwyd hyd iddo, a hynny'n awgrymu fod wedi ceisio amddiffyn ei hun rhag yr ymosodwyr ac wedi clwyfo o leiaf un ohonynt. Roedd ei ben wedi cael ei sgalpio. Lladdwyd dros 500 o sefydlu'r gwynion yn ystod y gwrthryfel hwn, ac o ganlyniad i hynna, mi grogwyd 38 o'r brodorion ar ôl i'r fyddin lwyddo i dawelu'r dyfroedd ac alltudwyd y gweddill o'i tir. A dyma fo'r englyn sydd ar fedd John Jones. Da ni ddim wedi llwyddo i gael rhagor o fanylion amdano fo, ond englyn rhybuddiol ydi o sy'n ddigon nodweddiadol o'r cyfnod yma. Englyn stoc. Chwi y byw, deuwch uwch y bedd, wylwch i weled yr anedd. O daw i chwythau'ch diwedd, edrych yn wych o wedd. Felly dyma hanes Cymro bach oedd wedi ymfudo i Unol Daleithiau, trefedigaethwr, a gafodd ei ladd a'i sgalpio gan un o lwyth y Sioux.